Bonswar, byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi le 31 Oktob. Nou konmans avek bann gran tit. Prezidan Wavel Ramkalawan ek Vis Prezidan Ahmed Afif i vizit zot siporter Praslin ek La Digue. Lo Praslin, zot ti osi vizit en lafwar bann artizan ki Lazans pour Biznes ti'n organize. SADC in anvoy mesaz remersiman pour ansyen Prezidan Danny Faure pour son kontribisyon anver lentegrasyon rezyonal e devlopman SADC. SCAA i ekspekte ki bann vol komersyal pou konmans repran pti a pti, la ki bann laliny aeryen in eksprim dezir pour zot rekonmans zot vol par lafen lannen. E aletranze, eleksyon prezidansyel in fer ozordi Côte d'Ivoire, prezidan sortan pe rod en trwazyenm manda ki son bann oponan i dir i kont konstitisyon. Nou pas lo bann detay. Prezidan Wavel Ramkalawan e Vis Prezidan Ahmed Afif in fer vizit lo Praslin e La Digue ozordi. Vizit ti konmans lo Praslin e answit ti al La Digue. I dir ki zot ti'n al laba pour zwenn avek zot bann siporter. Prezidan Ramkalawan in dir ki zot vizit lo sa de zil i a osi permet zot ganny en pli bon nide ki desizyon zot pou pran konsernan sa de zil. Pour konmanse, Prezidan Wavel Ramkalawan e Vis Prezidan Ahmed Afif ti Praslin, Côte d'Or, kot zot ti zwenn avek bann siporter. Prezidan ti remersye zot pour zot sipor. An sortan Praslin, Prezidan e Vis Prezidan ti al La Digue abor Quatre Roses, ki ti fer en voyaz spesyal pour li e son delegasyon. An arivan lo lasose La Digue, ti annan en bon pe dimoun ki ti vin akeyir zot. Answit, Prezidan Ramkalawan e Vis Prezidan Afif ti al dan motorcade ki ti ale ziska Linyon pour adres bann siporter. I enportan parski nou'n tous Mahé, alors mon bezwen tous Praslin, tous La Digue. An menm tan osi, konman dan sa lespri selebrasyon, ou konnen bann siporter i anvi zwenn mwan. Me selman an menm tan, i donn sa posibilite pour dir nou'n vizit Mahé, Praslin ek La Digue, e la prezan an menm tan mon pe ekoute. E apre sa, nou ava regarde ki bann desizyon ki nou bezwen pran an relasyon avek sa de zil ozordi. I en semenn enteresan. Premyerman, konmsi pour ganny abitye avek dimoun kriy ou Msye Prezidan. E lot kote, pour realize ki pour dir wi, ou annan sa responsabilite. E ki ou bezwen pran sa responsabilite e pran desizyon. In annan enn de desizyon deswit ki mon'n pran. Bann desizyon ki prensipalman konmsi pour kot in annan serten blokaz pour debloke. Me la prezan, anler State House, it's about pour nou regard bann staff, parey ou konnen nou tenm ki nou'n al dan sa eleksyon, sete Sesel pour tou son zanfan. Ti annan serten dimoun ki ti enkyet e mon kontan pour war ki mon'n kapab tir zot lenkyetid, rekonnet zot konman bann profesyonnel e la nou annan en lekip ekstraordiner anler State House ki nou pe travay avek e mon krwar ki pour dir letan Lasanble in donn mwan en kabine la, Mardi nou ava fer swearing in, e apre sa nou travay, parski la dimoun i ekspekte travay prezan. E ki mannyer ou pe pran sa sanzman ou? Mon krwar ki pour dir i annan keksoz dan nou pep right now, en serten liberasyon, si mon kapab servi sa mo, kot dimoun i anvi travay, i annan en gou. E mon krwar the spirit is the right one. Bondye pe beni nou, Bondye pe diriz nou. E mwan mon krwar ki avek sa spirit nou ava kapab ale e nou ava fer Sesel vreman vin non selman pour tou son zanfan, me i a vreman vin sa pei kot nou tou nou kontan pour travay, kontan pour viv e ki donn nou sa joie de vivre finalman. Parey ou konnen, Praslin ek La Digue in ganny pli afekte avek pandemi COVID-19. Ki ou plan pour sa de zil? Zisteman, tourism i enn bann size enportan. Me fisheries avek lagrikiltir ek tou bann lezot. So, i enportan pour mwan ekoute, e deza la mon'n konmans tann bokou keksoz. So, wi, Praslin avek La Digue i en priyorite an relasyon avek sa, parski mazorite zot dimoun ti pe travay dan lendistri tourizm. So, Sa ki mon kapab dir zot, i nou priyorite. Nou pou annan nou en minis tourizm, nou annan nou en bon minis, nou pou annan nou osi en bon minis lekonomi. E avek nou lekip ki parey ou'n war, bann minis ki mon'n swazir, se bann dimoun ki annan leksperyans partou kote. Mwan, mon krwar nou pou kapab fer en keksoz. Konnen pa lo en gran lanpler an vi sitiasyon COVID-19, bann artizan lo Praslin, an kolaborasyon avek SA, Lazans pour bann Lantrepriz, in organiz en lafwar Côte d'Or pour montre en pe sa ki zot in fer parmi bann prodwi artizanal, plant fler, prodwi manze, parey konfitir e asar. Prezidan Ramkalawan ti osi pase pour vwar e koz en pe ek bann dimoun ki ti la, i ti fer sa avan ki ti al La Digue. Bann artizan i dir zot pe profit sa lokazyon pour vann en pe zot bann prodwi. Part-time kot lakour, mon koud, mon fer bann ti upholstery, mon fer jewelry making, mon fer en pti pe dan tou, mon kouver bann seat bato. Pour le moman, mon pe fer li par order. Bann dimoun ki konn mwan, zot met order, mon fer, zot dir mwan tan zour ki zot anvi gannyen, mon fer zot gannyen. Selman i annan bann laboutik ki ti pe demann mwan, selman la avek COVID, mon'n met en pti poz konmsi, apre mon pou repran. Ozordi, mon'n anmenn en pti git bann travay lo kanvas. Mon print, mon fer print lo kanvas. Bann travay, par egzanp, bann family pictures, bann ki mon edit, par egzanp, pour en laniverser, en konparezon, ou annan en portre, mon kapab edit, met happy birthday, bann pti keksoz koumsa lo la. Me selman trwa kar mon print lo kanvas. Vi ki konmela portre maryaz ek touris nepli marse, so mon'n deside pour antre en pti git dan sa venue ki la. Sa liv i avek tit Mesaz dan boutey, i annan pour fer avek COVID, komik, i fer en pe riye, e i annan mesaz osi ladan. Sa liv i sorti dan bann letan difisil osi ki nou pe pas ladan, zis pour atrakte en pe bann zenn, bann dimoun ki kontan cartoon, parey ou kapab war, ganny penn avek watercolor ek lanmen. Apre en pe travay konpiter osi. E byento nou pou lans li pour tou dimoun anefe kapab war. Sekreter Egzekitif SADC, Dokter Stergomena Lawrence Tax, in lo son non e osi lo non sa lorganizasyon, remersye ansyen Prezidan Danny Faure pour son kontribisyon anver lentegrasyon rezyonal e devlopman sa kominote e osi pour konsolid demokrasi e mentenir lape e stabilite politik dan sa rezyon. Dan en let ki'n ekri ansyen Prezidan Faure, Dokter Lawrence Tax in dir ki rezyon SADC in benefisye bokou avek son leadership vizyoner e kontribisyon ki'n fer pour sa rezyon dan bann lannen ki'n pase. In felisit Msye Faure ki i dir anba son leadership e son vre langazman anver bann prensip demokratik, Sesel in fer eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal an pe e transfer pouvwar in deroul byen e dan lape. Dokter Lawrence Tax in dir ki SADC pou toultan gard souvenir sa bon leadership Msye Faure e pou rapel li konman en vre homme d'État ki'n siport bann prensip demokratik SADC. Brans State Bank of Mauritius isi Sesel, SBM, in formelman aret tou son loperasyon e tranzaksyon avek piblik yer, le 30 Oktob, parey Labank Santral isi Sesel, CBS, ti'n ordonnen letan i ti aprouve pour sa labank fermen volonterman le 30 Zilyet sa lannen. Dan en kominike, SBS i dir ki sa prosedir in deroul byen e ki in annan kominikasyon konstan ant sa labank, azan ki'n ganny apwente pour sirvey sa prosesis, BDO Associates Seychelles, ek SBS li menm. SBS in dir ki SBM, CBS in dir ki SBM in rann larzan tou son bann kliyan ki ti annan kont avek li e ki'n reklanm zot larzan. I dir ki i annan en sonm en pti pe plis ki 500 roupi ki pa ti ankor regle akoz i annan kliyan ki pa ankor vin reklanm zot larzan. CBS in dir ki sa larzan pou ganny transfer kot li dan Labank Santral e kliyan pou bezwen fer laplikasyon pour reganny zot larzan. Konsernan son bann loan, CBS in donn SBM ziska le 30 Novanm mwan prosen pour finaliz diskisyon avek lezot labank komersyal pour vann e transfer sa bann fasilite kredi. CBS i dir ki i an kontak avek sa labank pour asire ki son bann travayer i ganny zot konpansasyon an akor avek lalwa lanplwa Sesel. CBS i dir ki State Bank of Mauritius Sesel i ankor pe fer serten travay administratif e ekspekte fermen konpletman le 18 Desanm sa lannen. Lotorite Lavyasyon Sivil i dir avek lemisfer nor ki pe antre dan letan lafreser, i annan bokou laliny aeryen ki'n eksprim lentere pour retourn lo larout Sesel. SCAA i vwar sa konman en devlopman pozitif, kot i pou annan omwen senk laliny aeryen ki pou retourn Sesel avan lafen lannen, e Air Seychelles osi pou rekonmans fer serten son bann vol mwan prosen. SCAA i osi dir ki sezon bann avyon prive ki pou konmanse lafen lannen i osi paret prometan. Avan pandemi COVID-19, ti annan en total 14 laliny aeryen ki ti pe deservi larout Sesel. Me an Avril, ler gouvernman ti met restriksyon kot i ti ferm son lafrontyer, ti napa okenn vol komersyal avek pasaze ki ti pe vin isi, apard enn de vol kargo e vol repatriasyon. Sa ti ale ziska Out, kot apre Sesel ti reouver son lafrontyer e rekonmans akeyir bann avyon pasaze. Kat laliny aeryen ti rekonmans zot bann vol isi. Sa i enkli Emirates, Ethiopian Airlines, Edelweiss e British Airways. Lotorite Lavyasyon Sivil i dir ankor annan plis laliny aeryen ki'n montre lentere pour retourn isi. I dir avek sezon liver ki'n konmanse dan lemisfer nor e ki pou ale ziska Mars lannen prosenn, i annan bokou laliny aeryen ki'n eksprim lentere pour retourn lo larout Sesel. Pour SCAA, zot pe vwar sa konman en keksoz pozitif, lefet ki ankor annan lentere parmi bann laliny aeryen. Ler mon pe dir ou bann airline, mon kapab nonm bann ki pou retournen avan lafen lannen. Nou annan Qatar ki'n eksprim lentere pour retournen, nou annan Etihad, nou annan Turkish, e osi nou annan Air Austral ki pou retournen avan lafen lannen. E sa i enkli osi nou laliny aeryen nasyonal, Air Seychelles, ki sipoze pandan sa peryod liver osi rekonmans loperasyon lo serten son bann larout tel ki Maurice, Johannesburg e Tel Aviv pandan sa peryod liver. E boner lannen prosenn, ki nou pou ankor dan sa peryod liver, nou ekspekte war menm retour Air France lo nou larout. Lezot laliny aeryen parey Kenya Airways ekspekte retournen avan lafen sa mwan, tandis ki Sri Lankan Airlines ek Air Mauritius pa ankor konfirmen avek Lotorite Lavyasyon Sivil kan zot pe retournen. Lotorite Lavyasyon Sivil i dir menm si sa i en bon devlopman, zot pe touzour sirvey de pre pandemi COVID-19 dan lemonn ki kapab sanze nenport moman. Pandan sa peryod Out ziska la, nou pe war, malgre nou annan zis kat laliny aeryen ki pe operate, nou pe war en tandans pour annan en logmantasyon. Sa i mars men a men avek, ofiramezir bann restriksyon i ganny eleve. Nou pe permet plis viziter sorti kot diferan plis pei pour kapab antre Sesel. E sa i ede dan logmantasyon trafik, byensir. SCAA i osi ekspekte ki sezon larive bann avyon prive ki pou konmanse an Desanm i enn ki paret prometan. Zot espere ki sa i ava ogmant en pe trafik kot airport. Avyon prive in toultan operate. Pandan lannen an antye, nou ganny avyon prive ki ale vini isi Sesel. E nou pe prevwar ki vi ki sezon liver i nou peak season, e ler nou pe get tandans la, laplipar bann dimoun zot anvi rod en landrwa ki safe pour zot vin isi, pour vin pas zot vakans, festivite. Alors nou pe prevwar ki pandan sa letan liver ki pe vini, sirtou bann sezon festivite, en logmantasyon dan bann vol prive ki pou debark Sesel. So nou pe monitor sa tre byen, vreman pros, akoz deza nou pe war en logmantasyon dan lakantite bann vol prive ki pe vin isi Sesel. So nou pe war li pe pick up konpare ek bann lannen avan. Lasosyasyon Cancer Concern in ozordi organiz en kanpanny an kolaborasyon avek Falcon Insurance pour sansibiliz piblik lo kanser tete e lezot kanser. Sa aktivite ti fer pandan lazournen ozordi kot Eden Plaza, Eden Island, kot manm piblik ti kapab vin fer bann tes pour nanryen, ganny konsey avek bann profesyonnel lasante e osi aste enn de souvenir pour ramas larzan pour sa lasosyasyon. Isi Sesel, kanser tete i kanser ki pli komen parmi bann madanm. Tandans pandan bann lannen ki'n pase i montre ki omwen 40 madanm toulezan i ganny dyagnoz avek sa maladi e i annan omwen en douzenn malerezman ki mor. Toulezan, lasosyasyon Cancer Concern e lakonpannyen Falcon Insurance i organiz bann aktivite edikasyonnel pour sansibiliz dimoun lo sa maladi. Sa ti fer kot Eden Plaza, Eden Island. Oktob i ganny dedye pour regard plis lo breast cancer. E konman breast cancer i en kondisyon ki pe vin pli komen isi, nou pe ganny bokou plis ka dimoun ki ganny breast cancer. Alor, i toultan neseser pour nou, konman, pour nou fer awareness, akoz nou ti a kontan vwar ki en kantite bann ka i ganny detekte boner, akoz ler i ganny detekte boner, sans pour sa dimoun i bokou pli bon. E alor, rezon ki nou pe fer sa ozordi, se vreman pour create awareness, so ki dimoun i realize pour dir i annan posibilite fer serten tes lo en baz regilye, ki ava fer ou realize pour dir i annan keksoz ki pa neseserman toultan kanser, me annan keksoz ki mal ki ou bezwen al rod lasistans medikal. Zisteman, Celia Ponzo ek Rema Bissonot ti parmi bann madanm ki ti profit sa lokazyon pour fer en tes ki ti pe fer pour nanryen kot klinik lafanmir Euromedical. Sa tes ti konmanse depi 10 er bomaten e ti ale ziska 2 er apremidi. I think prevention is always very important, so I'm a big advocate for prevention rather than waiting for something to happen and then starting screenings. So I think we should really focus on the whole prevention of certain diseases such as breast cancer. Everything is fine, yes. So I have nothing to worry about, even though I have some breast cancer in the family, so I need to just continue monitoring myself monthly and everything should be fine. Mwan, mon'n enterese pour vini ozordi parski mon deza en cancer patient e pour le moman, mon en survivor. E mon esper pour kontinyen res en survivor menm. Si nou deza okouran, nou konnen nou deza malad, li pli fasil pour li tret nou de le debi, olye nou atann dernyen ler, kan sa i vin byen grav e nou pa kapab fer nanryen. Donk mwan, antan ki en madanm, mon ti pou ankouraz lezot vin fer sa tes la. Make it a must for you. Dan sa kanpanny sansibilizasyon, piblik osi ti kapab ganny konsey avek bann dokter, nitrisyonis, farmasis ek ners. An plis ki sa, zot ti kapab aste enn de souvenir pour ed lasosyasyon Cancer Concern anmas larzan pour ed li dan son aktivite saritab pour ed bann pasyan ek zot fanmir. Cancer Concern Association i annan li konman en criteria list, e letan dimoun i vini, normally i apply pour kisisa ki zot oule. So nou ganny annan dimoun ki vin kot nou pour dir ek nou zot pe al overseas, petet zot larzan i en pti pe short, kan minister pe anvoy zot, kekfwa en lot manm fanmir pe ale. I annan dimoun senpleman i kapab vin kot nou dir ek nou i bezwen nutrition, manze, serten manze ki pou kapab ed li pour son kanser. I annan dimoun i kapab vini dir ek nou pour dir transportasyon. I annan dimoun i kapab vini pour dir ek nou zot bezwen vitamins. So i vreman varye. E i annan zanfan, par egzanp, ki, again, zot osi, par egzanp, pour lekol, zot bezwen keksoz, zot pou vin kot nou. I tou depan ki mannyer zot financial situation i ete. Sa aktivite ti termin avek tiraz en raffle ki'n sponsor prensipalman par bann biznes kot Eden Island. Sezon ponn pour bann torti kare in rekomanse e pou ale ziska Avril. Pour sa sezon, Departman Lanvironnman pou donn en group zenn bann kour de baz pour ede avek bann sirveyans. Pandan lasezon ponn, bann tortidmer i pli vilnerab. Sa i akoz i fasil pour zot ganny atrape e touye letan zot mont lo lans pour vin ponn. Parey nenport ki lespes, torti i annan son rol dan lekosistenm. E sa i fer ki i enportan ki zot ganny proteze. Tortidmer, parey tou lezot lespes, i annan son rol ki i zwe dan lekosistenm. So, annefe, si nou zis detri, i pou debalans nou lekosistenm e nou pou war lefe sa lenpak apre lo nou lanvironnman an zeneral. Spesifikman, parey nou annan sa ki pli komen, torti kare, ki nou dir hawksbill. Li en lespes ki plizoumwen feed lo bann alge, lo bann sponges, e sa i ede kontrol en pe bann alge lo bann resif koray. E sa i en keksoz vreman enportan lo en resif koray. E si nou, nou pe detri, nou pe redwir zot lakantite ki annan, e nou pou war pour dir nou bann resif koray pa pou sitan healthy parey si nou ti annan nou lakantite torti ki nou merit annan dan nou delo. Nou resif koray pa healthy, imen an zeneral i ganny afekte. Resif koray pa healthy, lakantite pwason ki nou bezwen peser, i bezwen lapes pou napa. E nou menm nou an zeneral, lakominote, dimoun ki pou sibir sa sirkonstans apre. Vi ki lasezon ponn pour bann torti kare in konmanse e pou ale ziska Avril, Departman Lanvironnman pou byento konmans en progranm formasyon pour bann volonter avek lide entansifye konservasyon tortidmer. Torti ver oubyen green turtle i lot torti ki ponn isi Sesel, li i ponn toudilon lannen. Nou pe mazin kickstart sa progranm volonter an Novanm, akoz nou plizoumwen target bann zenn, bann zenn marmay ki pe fini lekol, ki ankor pe lekol, ki annan sa lanmour pour konservasyon. So, nou mazinen pour dir dan bann mwan Novanm, zot pe fini avek zot legzanmen, avek zot letid. So, i ava en pli bon meyer moman pour zot kapab pran par dan sa bann aktivite. An prensip, zot pou ed nou bann staff, akoz zot pou along nou bann staff pandan monitoring season. Nou bann staff pou menm train zot, donn zot bann pti hands-on training, ki mannyer pou fer monitoring, menm ki mannyer pou tag torti. Dan son demars pour proteksyon bann tortidmer ki proteze anba lalwa, Departman Lanvironnman i kontinyen ganny led avek lezot lorganizasyon dan konservasyon tortidmer. Parey bann lannen oparavan, nou annan plizyer partners osi ki ed nou. Nou annan Departman Lapolis ki ed nou vreman byen lo sa size. Nou annan Coast Guard ki asiste nou avek transportasyon. SFA osi en gran led. E osi, mon pou bezwen dir, pour dir manm piblik osi, i zwe en gran rol dan nou sezon monitoring pour torti. Apre nou annan NGOs konman MCSS osi, ki ed nou fantastik dan lasezon monitoring pour bann tortidmer. E sa i en kolaborasyon ki pe deroule pour en bon pe lannen. E nou war rezilta pour dir i vreman satisfezan, korperasyon ki nou gannyen. So, lo kote turtle monitoring, MCSS, anefe, depi 2004, nou pe fer turtle monitoring. E sa i target toulede lespes, nou annan torti kare e torti ver ki vin ponn isi lo nou bann lans Sesel. So basically, nou lorganizasyon nou pe fer patrol, nou pe fer monitoring throughout the year. Me son frequency i sanze, ler nou pros avek, nou dan peak nesting season, la, normalman nou pou vin pli souvan lo lans. Lapolis pe demann Tessie Mousbe, sa fiy 13 an, pour kontakte son paran oubyen lapolis o pli vit posib. Tessie in kit lakour son paran depi le 19 Oktob. Lapolis pe osi demann nenport dimoun ki konnen kote sa fiy i ete pour kontakte kordgard pli pros. Nou revwar bann gran tit avan kite. Prezidan Wavel Ramkalawan ek Vis Prezidan Ahmed Afif i vizit zot siporter Praslin ek La Digue. Lo Praslin, zot ti osi vizit en lafwar bann artizan ki Lazans pour Biznes ti'n organize. SADC in anvoy mesaz remersiman pour ansyen Prezidan Danny Faure pour son kontribisyon anver lentegrasyon rezyonal e devlopman SADC. SCAA i ekspekte ki bann vol komersyal pou konmans repran pti a pti, la ki bann laliny aeryen in eksprim dezir pour zot rekonmans zot vol par lafen lannen. E aletranze, eleksyon prezidansyel in fer ozordi Côte d'Ivoire, prezidan sortan pe rod en trwazyenm manda ki son bann oponan i dir i kont konstitisyon. Nou'n ariv a lafen bilten. Mersi pour swiv bilten.